Ha nacido Kurdistango mendebaldeko Rojava eskualdeko kongrestar emakumeen asanbladako kidea zara, eta gaurkoan 3 ardatz landuko ditugu zurekin ere, alde batetik lurraldea nola ulertzen duzuen, beste alde batetik gorputzak eta beste alde batetik burujabetza. Beraz, hasteko, nola ulertzen duzue Kurdistanen lurraldea eta ze borroka garatzen dituzue lurralde horren defentsarako? Naha nirxandinê me ji bo ax û welat çawa ye. Yek bi nêrînê me wekû kongrastar ax cema dayîk temsîl dike. Temsîla dayîkê ye. Welat em di sînûrê netewekî de nagirin. Mesela bêje tenê Kurd li wê welatî jiyan dikin, ew welat dibe Kurda be. Em wisa lê nanerin. Netewê ku ser wê axê jiyan dikin hemû bi rengekî aşîtiyane wek hev li ser wê axê jiyan dikin û bi biratî bi hev re jiyan dikin. Lê ax çima pîroz e ji ber ku hebûna mirovê ku li ser wê axê jiyan dikin ew girêdanekî bihêz di naberî ax û mirov de çê dibe. Lê welat em wisa wekû sînûrekî derdûrê bêyê girtin em wisa lê dinirin em nanirin. Ax li gel me pîroz e wekû Kurd di dîrokê de jî her tim girêdana me ji axê re pir bi şekilkî hêz çêbû me her tim wek dayîka netewekî, dayîka netewên li ser wê axê jiyan dikin me niriye. Lurraldearen ulerkera horren baitan, ze estrategia jarri dituzue martxan lurralde horren defentsarako? Ji bo parastina cewherî em yek ji evê me bingehîn û got em xwe biparêzin. Niha di xwezayê de jî tiştekî wisa heye ku her tişt xwe diparêze, heywanek bîle dikarî xwe biparêze. Ji bona mirov jî ev hêz gerek hebe. Ji hêzê zêdetir ev taybetmendî gerek hebe ku xwe biparêze. Niha em wekû jin di destpêkê de em rastî gelek êriş tên. Rastî êrişê fîzîkî tên, rastî êrişên zihnî tên. Ji bona got em bikaribin xwe biparêzin divê hêzekî me yî parastinê jin hebe. Ew hêza parastinê ya jin û hêza parastina yê welat jî gerek hebe. Ema em ça vê hêzê bikar bînin, hinekî em li ser vê giraniyê didin. Mesela hêzên parastinê yê welata got heyî li ser esasê nijadperestî. Xwe birêxistin kirî, sînûr daniye, wisa xwe parastin kirî feqet yê me di zihniyeta me de, di felsefe me de ev yenîne. Parastina me yî cewherî ev e wekû jin di alî zihnî de em bikaribin li hemberî êrişên baviksalariyê çê dibin, li hemberî êrişên zihniyeta dewletperestiyê çê dibin, em xwe biparêzin. Eger pêwîst bike em bi hêz bikar bînin. Ema parastina a cewherî esas e got fikir de mirov xwe biparêze, mafê xwe bikar bê biparêze ew felsefe me yî esasî ye. Niha di Rojava de hêzekî me yî parastinê yê jin muezzem heye. Çima ev me pêwîst dît ava bikin? Çimkî yek em welatekî bindestin, netewekî bindestin. Yê duduyê jî em wekû jin bindestin. Niha ev hêza me yî parastinê di nava gel de çandekî zanistiyê di nava jin de daye çêkirin ku jin hem di alî hiqûqî de xwe biparêzin, hem jî di alî fîzîkî de xwe biparêzin. Di hemen demê de di alî parastina ya hêz de kontrolekî çêbî. Mesela hema tiştekî bûyerekî çêbû êriş çênabin. Yani mesela jin biçe êriş bike biku jê ew tiştek tune. Demê got êriş hate ser jinê wê çaxê xwe diparêzî. Ev yê pir giring e. Mesela gelek hêzên bê kontrol hene ev ya dibe sebebê kuştin êşên pir mezin. Feqet di Rojava de me ev ya derbas kirî. Hêzê got heyî tenê ji bona parastina parastinê demê got êriş çêbê wê xwe diparêzî. Ev yê pir giring e. Ji bo vê jî ev hêza parastina cewherî yê got bi armanca parastina jin û civakê çêbîye
پر جدایی وان جهیزین گوت نها ولاتا چی کری گوت پی خواهد پاریزن پی سیستم خواهد پاریزن یعنی سیستمی که خوزایی ما آوا کریه اوی جی پیوستی که همون جواکا ده هبه جبونا گوت او جواک بکار بل هم بری ایرشین در و خواب پاریزه جبونا ولات جی هیزی گوت هی اردینگاریا جغرافیا گوت ام لسر جیان دکن ایرشی که جدر و هات ام پی خواب پاریزن نگوت ام ایرش بکن لسر ولاتین جیران او نتوین گوت لکلیک مجیان دکن ام ایرشی سروان بکن واتایا هیزا می پاراستنا جوهری اویه نهاد روجاوا ده هند زانن شرکی پر دریج لهمبری داعش چه دبه شرکی پر دریج لهمبری سیستمی که گود دخوازه ما تیم بندست بهله چه دبه اما کینگ ام ما في خواهی پاراستنی بکارتینن دمی گود ایرش لسر نرخی ما چی بو لسر ملت ما چی بو و چاقی هم دمی گو از دبیج ملت همو ملتین گود لسر و عرضه جیان دکن و چاقی ام پاراستنی که هیز خواهی پاراستنی دخند اوره دا و چاقی پاراستنی ویجواکی دکن Lurraldei buruz hitz egin duzu pixka bat kolonialismoa eta patriarkatua nola uztartzen diren, gorputzen atalera pasatuta, gorputzei dagokionez nola eragiten digute bai patriarkatuak eta baita kolonialismoak ere. لگور نرينا ما يعني ذهنية دستلاداري إسلام و دستلاداري متینگری يعني دستلاداري تيجي وان برخورت بهبرها يعني ذهنية دستلاداري و يب داغركري أصلا ده يكه گور نرينا يكه چاوا يكه يك ذهنية إسلام هرتم تحكم دستلاداری نیست به او ذهنیت جی هر تم دخوازه بن دست نزیک به چوا دمالباتی که دا زلام نزیکی جند به جند خی بن دستی خو به همه ذهنیت گو دخوازن ولاتی که تخم بن دستی خو اصلا دا ذهنیت عینیه که مروب نکاره فرق تخی نابری ذهنیت اسلام دستلادار و ذهنیت سیستمی که داگر کرد یعنی تکیلی که وانی پر بهز به هفت داره هیا جبو ویشی اما کو کنگرستار یعنی جیو کو رخصتنا جنی روجاوای کردستان دویدا زلالن کو اونا بنزیکاتی که تنه دستلاداری نیست بن مثلا دجوا که دن نزیکاتی گوچه دبن چی اشتا مالباتی که دجن گره کی جبن نرین اسلامی که در نکهوه ده همان دمه دا ولاتی که دا اگر نتوه دن هبن سروکی وی ولاتی ناخوازه یک نتوه که جبن دستلاداری وی در که هر تشت دخوازه دبن دستلاداری وی دا بجبو وی جی ذهنیت دستلاداری و ایس داگرکری لگل ما یکه ما فی آزادی جن ناس ناکی ما فی آزادی نتوه ناس ناکی هر تشت دخوازه بن یک دستی دا بگیره گلک رنگی ناس ناکی دموکراسی ناس ناکی نزیکاتی که بوارنگی دن شکرش بوجی علاقات وان به هفرا گلکی بهز و همان ذهنیته گر ام بکاربن ذهنیتا سیستم باوک سالاری چاره سر بکن در بخینن در باز بکن ام بکاربن سیستم داگرکری جی در باز بکن اویا تکیلی به هفرا پر بهز های و تکوشین الهمبری هر دوکاجی دوی گوت دیک ریزه دا مروف بگیره هم تکوشین بکن گوشبونا ذهنیت دستلاداری در باز بکن و تکوشین بکن جبونا گوت ام داگرکری در باز بکن یعنی یک خطه دای لگور نرینامه نهاوه که کنگراستار لدیجی وی سیستمی تکوشینی که می چواتی چکرن به تیبت دا آلی سیاسی دا ام مصادف کرن که جینی که ده جواکی دا اگر نبی جنی که سیاست مدار سیاستی که بهز لدیجی هر دو سیستم نکاره بدیم شاندن یعنی جنی که نرمال نری خستن کری جنی که نه سیاست مدار به نکاره الهمبری فانا تکوشینی که بدیم شاندن و کنگراستار مثلا لنگ می خبات سیاسی پر بهزه ام خودی فلسفه و نرینی که وصانو کو جنکی گوت یعنی جواکی که گوشن تیدا نکاره به
لنگ خواه سیاسی اف بکی بری خستن بکی نکاره تکوشین الهم بریو که چون که جنی کی سیاست مدار او جنی کی زانه جنی کی سیاست مدار او جنی کی گودکاره سیستم دستخلاتاری انالیز بکی سیستم داگرکریه انالیز بکی لگور وجی رباز خواه ری خواه یه تکوشین دیار بکی جبو وجی دجواکی دا جن ناسنامه خواه سیاسی قزنج بکی او ببی جنی کی سیاست مدار او یا لگور نرینه ما هری گاوا یکمینو گوشبونا تکوشین آزادی بده مشاندن اگر جنی کی جواکی نورمال نکاره تکوشینی کی بوارنگی بمشینه وکو کنگرستار لینگی می سیاسی خبات جن گلکی بهزه و ده همو مجال خبات دا وکو جن ام جیها خاطه دا دگرن یک لینگی می سیاسی گود اویه ام ددر مشاندن ev lingi ama lingi duyemi jiye gut em tekuşine o kujin Rojavayê Kurdistanê dem meşandin me berî wê jî behs kir hêza me yî parastina cewheriye ne tenê got meselen zilam tekuşînekî bikê ji bûna got dagirkeriyê li ser axa me rabike di hemen demê de jin jî got divê di parastina axê da rolekî pir mezin bilîze mesela hêzê me yî parastinê ye wekû هپجا جن هيا يعني هيزا پرستنا يا جن يا جواكي هيا هيزا ويبجي هيا اف هيزن مي پرستني يگوت هنه بيگومان تيكلي كيما دالي هم سياسي ولشكري بهفرا پر بهيزه ولغور ارمان جن ويداكرنا دستلاداريه هم باوك سالاري وهم جي يه داگرکریه گوت لسر مهیا تکلی که من بوان را پر بهش هیا یعنی یه پجی و پرستنا می جوهری یا جن یه گوت جواکی و هزین می هندرین یه جن به هفرا ام خواتی که تفی درباره دادن مشاندن مثلا اویا گاوی که پر گرینگ و تکوشینی که گو براستیجی ام انجام دگرن مثلا دیرش داعشی لسر مده ما گلک جن پرستن yani Draka'ya da mı parastın, de Membic'de mi parastın, de Kubani'ye da mı parastın. Jün roleki pir behez list gut Daesh ne bedagir kerle sara axame و ده hemen deme da jinin gut u dere da ketene deste Daesh me parastın. Yani evya heza gut mey hey tekuşini kişin bu tekuşini ki kongrastar bu tekuşini kişin yani Rojava bu evya brengi ki pir bebandur evya me çekir mesela gelek cihin gu parastini jin dede tinebun بدهين جنا بس سدين جنا بحزارة جن داعش أو نرافاندون حتى أنا جي جلك جن دست داعش تانه هر روزوانا دفروشين هر روزوانا اولوان دکن ازیت بوان دادن کشاندن نزدیکاتی که وسایه داعش چیده به جبو وجی تکوشینا می پاراستنا جوهری لدیجی ذهنیتا داگرکریه و لدیجی ذهنیتا باوک سالاری geleki bandur be o tecrübeyi ki geleki şu bu me deskefti kazanç kır. Ev bu. Mecala deniye gut em teda tekuşine den meşandın alivi hukukiye. Mesela dicvaki da zihniyeta destladar bavak salari usane zikti be. Duhaze her temjin lugur khayar biki. Bikinca gur khayar biki, bu model gur khayar biki. De fikrandın da gurha ayar biki. Le me ev asta erişen gut le ser jin çed bi me em tekuşin el hemberi vedikin. Mesela de bereda kuştina jin drojlata navinda u du Kurdistanê da jî gelek kes du gutun tiştekî pir normale. Demek jinekî el hemberi İslam derbikeve. Ama niha me ev ya derbas kirî. Me zagunên jin çêkirî gu em bikarbin jin ji zihniyeta desthiladariyê biparêzin. Mesela یک ام لدی جیوینو کود اسلامی کی دوجن سیجن بینه ام لدی جیوین ها تکوشینه دکن ام نابجن دنا با کردستان دا یعنی جل باکوری سوریه ev merakiri fakat em tekuşini ki hem beri vedikin İslami ki düşün bebe mesela em nezik dibin kut emi perverde bekin lisar esası ku ev nezikati ki da salatariye ve kumetayı gelişin denere
و بمنطقه گوتنی تحکم پی بکه نزیک دبه هم پرورده دکن هم جی آلی زاگونی دا زاگونی که مدیار کریه اونا نکارن ایدی و چاوا بری نزیک دبون ها نزیک من ها تکوشینی که پر گرانددن و هری پرسکری که گوت مثلا آلی جواکی دا زحمتی دکش ام پت دا دکشینن افیاه لیدی ساجی ام تکوشینا و ددن مشاندن وگو کنگراستار تنه کنگراستار جینا رخصتن ما یگوت لباکوری سوریه وکو جن چه بوده ام لهمبری و ذهنیتی تکوشینی که پر مزن ددن چه کرن شبو وجی وکو کنگراستار تکوشینا می جواکی تکوشینا می سیاسی تکوشینا می پارستنا جوهری دا استکی پر جور دا ام ددن مشاندن و حیا استکی ام بینو خودی تجربه حیا استکی ما انجام گرتیه لی افتکوشینا خا امهین دام بکن دا کو ام بگینن سیستمی که گوت ذهنیت باوک سالاری ام لواز بکن و جواکی کی وکهف دنابری جواکی دنابری جن اوزلام دا ام چه بکن تکوشینی کی وسا ام ددن مشاندن و دوی تکوشینا خدا جی پر رادیقالن و پر انجام گیرن ام انجام دگرن Bai, bukatzeko, burujabetzaren zatira pasatuta, nola ulertuko zenukete zuek herrien eta pertsonen burujabetza, eta beste alde batetik zen izango litzateke amesten duzuen herria, eta nola antolatuko zenukete amesten duzuen herri hori? هاش بو سیستما ما یاره ببری خسر یعنی ام ملتکی وسانو کو işte وڵاتێکی یەک نەتەو ئەم ئاوا بکەن یانجی شوورەشێکی وسان دەدەن مەشاندن وڵاتێکی یەک نەتەو ئەم ئاوا بکەن ئەم وی تشتی نە وڵاتێکی یەک نەتەو ji ber gonha em divê barî de ku her netewek mafê wî jiyanê li ser kijan axê dibe bila bibê mafê wî jiyanê heye mafê temsîla çanda xwe zimanê xwe heya ala xwe mafê wan heye ji bo vê jî di Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê de em xwedî nêrînek û felsefek û çabayekî wisa got em rêveberiyên xweser li gor netewên û reng û miletê gulor jiyan dike em dixwazin ava bikin û em têkoşîna wê didin ha me rêveberiyên xwe yê xweser me ava kirine feqet li dijî wê nerazîbûnên netew dewlete hene dewletên yek netew nerazîbûnê wan hene niha em têkoşîna vê didin ku سیستمین ریوبری خواصر وکو مدلی که لروشلات نابین ما بابکن نه چما ریوبری خواصر وکو هر کس دزانی کو نتاو دولت سیستم نتاو دولت رنا دیگود نتاوین دهندری و ولاتی دا جیان دکن بزمان خواب چند خوا خوا تمثیل بکن نونر خوا در بخین خوا تمثیل بکن اویا ریل پیشا چه بده که ریل پیشا کو گلک نتوین گلک کیون هنه چند وان زمان وان راستی اسیمیلاسیونتی اویا ام وی خطر دبینن ام وی تهلیکه دبینن جبو وی جوا کو شورشا و ام پیشنگتی جرا دکن ام خودی هزی کی وسانو کو ام دبیجن ام سیستمی کی ریوبری خواصر چی بکن همون نتو خاطر دا ifade بکی مثلا نمونه مل باکور سوریه سیستمی کی مچی کری ما ریوبری خواصر چی کرنا کانتون مچی کرنا نتوین گوت لسر و آخر جیان دکن همو نونرتی خاطر دا دکن مثلا لیگل ما باجارن کردا دا عربی گوتنه سوریانی گوتنه ترکمنی گوتنه ارمنی گوتنه همو دوی کانتونا دا جی خود ریوبری خواصر دا دگرن ده همین دمی دا جین وای بچند خواب زمان خواب ناسنامه وان درده که بهوله ناسنامه ای که وان درده که بهوله منطقه عربایی گوتنه همین نزیکاتی مجارت شده مثلا برای لسوریه چه بو ولاتی که سوریه هبو فقط اما گو کرد من کاری زمان خواب آخفیه چند ما قد خبو
وەکو کورد هێدی ئەم ڕاستی ئەvê vê dihatin em rastî siyasetekî asîmîlasyonê dihatin ku êdî me ziman û çanda xwe mecbîr dikir û hemen demê de netewên dijî min Sûriyan jî varangî bûn Ermenî jî varangî bûn lê niha modêlekî got niha me ava kiriye ew ê derbas dike daha modêlekî modern e daha modêlekî got hemû netew dikarin xwe tê de îfade bikin û ev jî modêlekî gelekî demokrasî tê de heye asîmîlasyona got li ser netewa hebû êdî ew derbas bûye êdî netewên got zimanê xwe ji bîr kirine vedigerin zimanê xwe çanda xwe ji bîr kirine çanda xwe vedigerinin dewlemendiyên çandî û pir zimanî êdî li ser axa me carekî di zindî dibe çawa di dîrokê de hebû eviya ji bo vê jî modêlekî herî pêşketiye di rojê me îro de û modêlekî got bi rastî gelekî demokrasî ye ev gavekî pir giring bû û em xwedî xeyalekî bi va rengîn e ku welatekî yan ji cîhanekî got hemû netew xeyala me hemû netew bi rengê xwe bi zimanê xwe bi ola xwe olê wî çi bi baweriyên xwe bi şeklekî aştiyane û demokrasî jiyan bike xeyala me herî mezin ew ye ku em vê ava bikin destpêkê de di roja ava ji ber ku niha şûreşekî di wirda çêbîye di Sûriyê de şûreşekî çêbîye em dixwazin li wê bidin rûnişkandin û ev bibe modêl hemû ciyên got desthilatdarî heye dagirkerî heye demokrasî nîne em dixwazin ev bê modêlekî cîhanî ev xeyala me herî mezin e çimkî mirov û însan çima tên ser erdê dunyayê bi rengekî aşîtiyane bi rengê xwe bi zimanê xwe hem jiyan bikin û tiştekî dîrokekî dewlemend li şûna xwe bêlin ev ye pir ji me re hem giring û hem xeyalê me herî mezin ew ye lê em tekoşînê dikin em rastî gelek zehmetiya tên sîstema nethew-dewlet zûzî vê qebûl nake dewletên merkezîyê got niha hene qebûl nakin ku gelek reng hebin gelek ziman hebin gelek al hebin li dijî vê gelek êriş dikin mesela niha em li dijî Daişê şerekî didin meşandin ama rejîm jî gelek netew qebûl nake di nava xwe de bêguman em li Sûriyê de em behsî perçebûna Sûriyê nakin em behsî rêvebiriyên xweserî dikin her miletek xwe rêve bibe lê em rastî nerazîbûnên bi va rengî tên lê em tekoşîn bikin ku em hem di alî zagon de guhirtin çê bikin welatê xwe bixin welatekî demokrasî em bêlê bin ku hemû netew bê got ferq navberî wan da çê bibe bêjin ev nav Kurdin ya Erebin ya Sûriyanin ya Ermenin yan jî ev Xristiyanin ya ev Mislimanin yan jî ev Êzîdî ne em hemû wana ji holê rabikin û bi şeklekî aştiyane bi hev re jiyan bikin xeyalê me pir mezin ew ye û em bawer dikin ku em ê wê ava bikin tekoşînekî pir mezin bedel ji ber ku me dane gelek şehîd me dane gelek mirovên ji bûna bigînin vê armancî xwîna xwe dane û li ser rêya wan em bimeşûn em ê bigînin wê armancî Honekin emango diogu bukaera elkarrizketari eta besterik gabe eskerrik asko gurean izateagatik. Ez jî spas dikim bo TV-ya we.